Россияын босьтчисны примитны заявление насянь, коді кӧсйӧ сетны ассьыс гӧлӧссӧ мобильнӧй бӧрйысьысь система пыр. Январь 29-ӧд, март 11-ӧд лунӧдз, позьӧ шыӧдчыны МФЦ, бӧрйысян комиссияӧ либӧ Госуслуги портал пыр. Напомним, что период подачи заявления продлится с 29 января по 11 марта 2024 года. Окота шыӧдчыны республикаса войтыр дорӧ. Ті кӧ тӧданныд, мый бӧрйысян лунӧ он лоӧ асланыд участокын да он вермӧ сетны сэні гӧлӧстӧ, ас кадӧ кырымалӧй заявление, мый кутанныд гӧлӧсуйтны мӧдлаын. Республикаса бӧрйысян комиссия кырымаліс регионса Общественнӧй палатакӧд ёртасьӧм йылысь сёрнитчӧм. Сідз, бӧрйысян лунӧ палатаын сувтӧдасны юӧртан стен. Сэтысь позяс видзӧдлыны гӧлӧсуйтан участокъяс, кӧні кутасны уджавны видеокамераяс. Стало уже доброй традицией взаимодействие между Общественной палатой Республики Коми и Избирательной комиссией Республики Коми. Ми важӧн нин ёртасям Общественнӧй палатакӧд, найӧ ёна миянлы отсасьӧны, тшӧтш и бӧрйысьӧмъяс бӧрся видзӧдысьясӧс дасьтӧны. Коми Республикаса бӧрйысян комиссиялӧн шӧр могыс — тайӧ котыртны республикаын бӧрйысян удж. А Общественнӧй палаталӧн могыс — вӧчны тайӧ уджсӧ восьсаӧн, честнӧйӧн. И буретш Общественнӧй палаталӧн шӧр могыс, медым ми дорйим республикалӧн олысьяслысь интересъяссӧ, законнӧй правояссӧ. И тайӧ соглашениеыс, кодӧс ми талун кырымалім, индӧ сы вылӧ, мый ми дасьӧсь ӧтув уджавны. Казьтыштам, Россияса президентӧс кутам бӧрйыны тавося мартын. Гӧлӧсуйтӧм котыртасны март 15-ӧд, 17-ӧд лунъясӧ.